Evet arkadaşlar, önceki videodan hatırlıyorsunuz. Bugün de Euro Truck çekeceğim. Yanımda Fahri var. Fahri, bu sefer 10.000 kazanacağız. Arkadaşlar dün diğer videoda da kapatmıştık. Şimdi yine Çünkü arkadaşlar açtık. çok dakikalı oldu video. Aynen. Arkadaşlar ondan şimdi yani devam ettiriyoruz videoyu. Evet arkadaşlar, bayağı bir para kazanacağız. Oy, Fahri ne? Sen bir şey diyecektin ya kulağıma. Hemen geliyorum. Tuvalete mi gideceksin? Hayır su işte. He. Kapıyı kapat. Tamam. Evet Fahri, ne oldu? Yengem şey diyor, ne yapıyorsunuz diyor. İşte biz de video çekiyoruz. Huriye yengesi, yani benim anneannem oluyor. Benim de yengem olur kendisi. Ya 50 yaşında kadın. Adam diyecektin değil mi? 50 yaşında adam. Fahri gel. Gel, Euro Truck'ta çok güzel. İnşallah benzinimiz bitmez. Hatta şimdiden benzin alacağım ben. Şimdi de. Benzinliğimiz yakında. Bir şeye bakacağım. Ne kadar kalmış Frankfurt'a. Frankfurt çok yakın değil mi? Bak. Nerede mi? Burada. Buradan gideceğiz böyle. Yakın ya. İlk Praga'ya gideceğiz, sonra zaten Frankfurt. Allah. Vallahi bir şey oldu. Ben burada hazır. Fahri sen oynasana, ben tuvalete gideceğim. Hayır. Şaka. Hayır. Ben uzun süredir oynamadığım için. Sen en son ne zaman oynadık ki? En son Hiçbir zaman. oynadım. Oynadın mı? Kimlerde oynadın? Ya bir gün işte indirmiştim. 7 yaşında mıydım? 8 yaşında mıydım? Fahri, sen bir yıl önce oynamışsın ya, sal. Dur Fahri, yapma. Ne? Sallan. Sallan dedim ya. Aha, sağ ol. Dedin ya. Polis var orada. Benzinlik gele. Berlin'e gidiyoruz. Bir dakika, map'e Berlin mi? Berlin nerede? Berlin'e gideceğiz. Frankfurt'a geleceğiz. Berlin'de. Önce Berlin'den Frankfurt'a. Frankfurt. Allah. Çarpıyorduk ha. Gidiyorduk. Paça sıyırdık biz, paça. Paça. Aha. Berlin'e geldik. İlk ben söyledim mi ismimiz? Ay, yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor. Bir otel bulamadım. Selam akıyor. Benzinimiz ne kadar var? Berlin'e gelince oradan bir benzinlik buluruz, doldururuz. Yağmur yağıyor. Bak, diğer videodaki gibi olmasın değil mi? Ney? Benzinde tam kalıyorduk. Evet arkadaşlar. Şimdi benzinliğin tam kapısının önündeyiz. Benzin bitti. Evet, benzinimiz bitti. Ya, benzinliğin kapısının tam önündeyiz. Oradan hemen benzin yollayıverseler. Evet ya, benim de aklıma geldi. Var ya arkadaşlar, Fahri, bir Euro Truck'ta adam kamyondan iniyor. GTA gibi. Ama başka arabalara binemiyor. Yağmur yağmıyor. Seller yapmıyor. Ay, yağmur yağıyor. Frankfurt'a ne kadar kaldı be? Hemen bakalım. Önce Berlin. Berlin'e gelmedik. Daha gelmedik, bak şuradan. Ay, Praga'ya mı gideceğiz şimdi biz, Berlin'e? Berlin'de benzin alacağız. Tamam, Berlin'den benzin alalım, sonra Frankfurt'a gidip 14.000'i biz alalım. Ay, en çok şeyi al, tamam mı? Hem de yakın. Yakın, hem de karlı. Hem yakın. Evet, hem de karlı. Arkadan birisi çarpıyor gibi sanki. 50 lira mı? Ne? Adam bize çarptı, 50 Aynen. lira aldı. Onun da 50 lirasını almıştır. Hayır, o bizden aldı. Adam inmedi ki, nasıl alsın? Direkt arabadan almıştır ya.
Çok trafik var dedim. Ne diyorsun ya? Ne diyorum ya ben de. Tekrar de. Öyle bir şey var ya. Ama hiçbir şey anlamadım. Tekrar de. Ya neyse videodan sonra derim. Evet, tamam. Li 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 li. Ah, o ne kız? Berlin'e yaklaşıyoruz. Evet, bir bakalım. Hevesliyiz biz. Bizim için Berlin çok önemli. Evet. What? Biz Praga'ya gideceğiz. Hayır, Berlin'e. Sonra oradan bir tane dönüş mü yapacağız? What? Allah Allah Allah. Kırmızı çizgiyi biz takip etmiyormuşuz ya. Hani? Ana. Olsun, biz kendimiz Praga'ya gideriz. Praga değil ha. Praga. Praga işte. Praga'ya gideriz demiş. Yani yolu biliyoruz. Aynen. Haritada olmasa. Daha geri döneceksin de. Nereye gittik biz en son? Vizdava mı? Öyle bir yere gideceğiz de. Sonra bir de geri döneceğiz. Ben video izleyeceğim, hemen videodan sonra bakalım nerede kırmızı çizgiyi takip etmemişiz, bakacağım. Ben de. Bakalım bir. Bir de şeyi kaybederiz. Praga'ya. Bak. Evet, az kalmış Berlin'e. Berlin'den sonra Praga çok kolay. Aynen. Zaten şeyden sonra Berlin'den sonra Frankfurt'a gideceğiz. 14.000 TL'mizi diyecektim. Benzinle kadar. Benzin bitmedi. Zaten benzinimiz tam orta. Aynen. Yeter şey kadar. Berlin. Evet, Berlin'e kadar yeter. Biz gidiyoruz. Araba yavaşladı ya, neden ki? Hı? Araba yavaşladı diyorum. Ne oluyor ya? Araba yavaşladı da. İşte ben de onu diyor. Bir şey mi sıkıştı? Yok, ne oluyor ya? Hı, tamam. Diyecektim. Stop diyor. O şey ya. Ya ne oldu ya? Oyun bug'a mı girdi? 7 ile gidiyor, sonra sıfırlıyor. Arabayı bir durduracağım. Ne aynısı oldu? Ne oluyor ya? 7 ile gidiyor, sıfırlıyor. Arkadaşlar, burada videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, burada. Evet arkadaşlar, oldu. Dünyasının olduğunu Fahri ile şaşırdı değil mi Fahri? Aynen. İlk geriye gittik. Sonra öne gittik oldu. Bir de olmasın, kaçla gidiyoruz biz? 20 ile. Nerede yazıyor ya? Bak burada. Kaçla gidiyoruz hareket? 20 ile iyi. Diye. 20 iyi deme. 20 iyi ya. 20 bize yeter değil mi? 20 bize yeter diyor. Para gidiyor. Hep. Berlin'e yoluna çok az kaldı. Birazdan kırmızı çizgiye geleceğiz. Allah. Allah, o bize çarpıyordu. Ya şunun önüne kes. Keseceğim zaten. Berlin'e yaklaşıyoruz. Bak, evlerde geldi. Aynen. Keşke radyo açabilsek. Radyoyu açalım sonra ne olsun? Hayır ya. Oyunda keşke radyo olsa. He. O alaka. Nereye girdin? Kız. Vallahi yanlışlıkla YS'ye başlıyormuşum. Bu tarafa gidiyoruz. Ale. Yolu takip edeceğim. Ama çok yavaş gitmiyorum. 20 ile gidiyoruz işte. Biraz daha bas gaza. ...20'den üzeri gitmiyor galiba. Hayır, 80'de gidiyoruz, 84 falan. 89, 90 oraya gidiyordu. Nasıl, boş ver. O kadar da yeter bize. İzlenir değil mi çok? Bilmiyorum.
Şeytanlara bak. Bizi geçiyorlar. Önlerini hemen kapattım. Ne kadar kalmış bakayım mı? Bak. Başka bir yola sar. Frankfurt'a da gidebiliriz. Benzinimiz ne kadar bizim? Düşüyor. Olsun tekrar rescue deriz. 14.000 kazanacağız ya Fahri. Benzin şurada gösteriyor. Tamam. Gördüm benzini. Ha, aynen bak şurada bir gösteriyor. Tam ortalarda değil mi? İşte bitmeye yaklaşıyor. Ortaya Fahri. Bas yavrum bas gaza. Bastık var ya. En fazla 20 gidiyor işte. Zorlama. 2 versin. 5000x. Praga'ya gideceğiz. Nereye giderse. Praga hem yakınlaştı. Aynen Praga'ya gideceğiz. Oradan benzinimizi alacağız. Dümdüz gideceğiz Praga. Frankfurt. Praga. Frankfurt. Praga. Bakalım. Hayır bak. İlk Praga'ya gideceğiz. Sonra Frankfurt. Ben Frankfurt diyordun sen. Frankfurt. 15 ile gidiyoruz artık. Onunla gidiyor. Yok sonradan düzeliyor onlar da. Hızlı gibi gözüküyor değil mi? Aynen çok hızlı gibi gözüküyor ama 15 ile gidiyoruz. Hatta 15 bile değil. Aynen. 10-14 falan. 15 o şimdi oldu. Ne zaman La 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 la. bir bak ne kadar kaldık ki Praga'ya? Baktın ya tahtaya. Delireceğim ya yanlış. Şimdi başka bir yere gidiyoruz. Hayır ya doğru yol bir yan yamuk çıksın öyle doğru yere gideceğiz yavaştan ya. Eyvallah. Ay ben Tamam. Ya Fahri 50 lira istedi. Hı. Ne? He. Arkadaşlar Fahri'nin karnı çıkmış. hayır öyle demek istemiyorum. Ne diyor? He, bize de yapacak mı ki? Yok yapmayacak. Kime yapıyorlar? Kendi mi yiyecek? Abime yap. Oha Berlin'e gidiyoruz. Biraz kamyonumuzu geliştirelim. Mesela yeni tekerlekler alalım. 2500 TL. Şu önlere de yeni 2500'lük alalım. 5000 TL. Almayacağım tabii ki. Berk. Ne yapıyorsun? İyiyim sen ne Bir yapıyorsun? şey alacağız biz. Almayacağım dedin ya. Başka bir şey de alabiliyoruz. Başka bir şeyler de. Olsun. Biz Frankfurt'a gidelim sonra bir paramız yükselsin annene. Kaç TL'miz var? Bilmem nerede 7000 TL falan var. Evet arkadaşlar. Burada videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar duyuru olduğu için rahatsız olmayın diye sesi kapattı. İşte videoyu durdurdum. Arkadaşlar biz video durdurduğumuzda şeye geldik, Berlin yoluna girdik. Hayır. Evet. Hayır. Evet. Hayır. Daha Berlin'e az var. Daha Berlin yolunda değil mi? Bilmiyorum. Başka bir yere bak. Bak al. Hani ya? Kırmızı Berlin. yoldayız. Ah ve sonunda. Berlin yanına girdik sonunda kırmızı yerdeyiz. İşte tatilden beri kırmızı yerdeydik. Evet daha yeni gördüm. Bakar mısın bak. Ne? Arabalar çarpışıyor bak burada bak. İyi ki bize bir şey yapmıyorlar. Görelim şöyle onlar delirsin orada.
aynı araba çarpışıyor. Aynen, bir öne çarpıyor bir de arkaya. Benzinimiz az kaldı. Hani ne? Bakalım ne kadar var Berlin'imize. Geldik sayılır. Geldik sayılır, evet. Hemen Berlin'de. Aha geldik. Berlin yolundayız şu anda. Geldik hatta. Hayır, daha Berlin yolundayız. Loading map Geldik geldik. şimdi geldik. Berlin'de bakalım şey var mı? Benzinlik bazı yerlerde yok benzinlik. Şike var. Biz ne zaman geldik buraya? Loading map diyor ya. O zaman kendi otomatik gidiyor. 50 bak. Yol. Biz en fazla zaten 15 gidiyor biliyoruz. Şu an benzinlik. Benzinlik. Şurası benzinlik. Hani neresi benzinlik? Boş şurada bir tane. Bu ne? Ay, otel orası. O kadar da atma olmaz ki. Olur. Şimdi kırmızı yol deriz. İnşallah bir benzinlik görürüz yolda. Bakalım işte benzine. Az kalmış. Evet aslında. Ha, benzinlik. Hani. Aynen. Ama biz şuradan döneceğiz. Olsun ya. Oh. Hamburg, Weser. Frankfurt'ta. Aha. Burada. Ver burada. Bize tam burada. Hayır ya, benzinimiz bitti yanlış derken de. Yani. Oyunda zaten yanılmıyor. İşte yani. Hiçbir oyunda yanılmıyor. Hiç kimse oyunda yakılmıyor hiçbir oyunda. Kaç TL tutuyor? Bilmiyoruz. 1958. İyi. Zaten bacaklarım tutulmuş valla çatır çatır ötüyor. Evet. Oh. Bakalım benzinimiz dolmuş mu? Bakmak için kameralara gir. Nerede? Yükleyen tamam olmuş. Kim? Olmuş ben gördüm. Nerede bakalım Frankfurt'a ne kadar kaldı? Ya artık kırmızı yoldayız ya Fahri. Ha, biliyorum. Ama şu an kırmızı yolda değiliz. Biliyorum, benzinlik biraz da onun arkasındaymış, benzinliğe uğradık. Ne yani? Benzinliğe de uğrayamayacağız mı? Allah Allah Allah. Allah. Özlemişim kamyon sürmeyi. Geç geri gitsene sen geri. Geri gidilmiyor Fahri. Evet. İleriden şuradan döneceğim. Bak çok proyum da nasıl oluyor her iş? Şu an kırmızı yerden gitmiş. Fahri sen angut musun? Ne? Ya anlamıyor musun sen? Ne? Kırmızı yol nerede? Şurada. Biz de benzin almak için başka bir yere uğradık. Ya angut musun? Ya bir süremene ne Ya araba? gitmiyor araba. Benim suçum ne? Zaten arabaya çarptık. Bir sürü para aldılar ya. Kaç TL'miz var? Ben nereden bileyim? Sonra bakarız. Hala. Fahri bak. Ya. Bak Fahri kafamı karıştırma. Bak Fahri yapma ne olur bak. Tamam kırmızı yoldan çıkıyor. Hayır, Demişim. demiş. Demişim de. Keşke otelde kalsaydık ya akşam oldu. Ama. Ya bak Fahri. Yapma bak. Bak Fahri yapma ya. Bak beni üzme. Tamam. Sen gülüyorsun. Hayır bak gülme bak sinirliyim Tamam. Fahri. Farza. Gülme. Tam Farzat'a gelmişiz diyorum ben. Varzaf var mı ki? Aha. Hep Varzaf'ı geçmeyeceğiz. Şuradan gideceğiz. Burada Varzaf burada. Hadi. Frankfurt'a.
Aa, Frankfurt. Tamam dur bir. Döneceğiz şimdi şuradan Frankfurt yolundayız şu anda. Oo 20 dakika olmuş video. Bir de sadece bir yolculuk 20 dakika. Frankfurt. Sağa dön. Zaten Frankfurt'a gittikten sonra keseriz değil mi? Hayır videoyu bitireceğiz. İşte. Keseriz dedin ya. Kesmek mi oluyor bitirmek? Sağa dönerken sola mı dön? Ne oluyor ya? Ben nereden bileyim? Sus Fahri. Senin yüzünden buradayız. Senin yüzünden burada kaldık. Aynen kesin. Allah Allah. Sen çok şanslısın. Neden? %100 garanti. Şaka şaka. Sen çok şanslısın. Şu anda sen olmasın. Bir dakika benzinimiz kaç? Hayır şurada yanlış gösteriyor da ondan. Ne tarafa gideceğiz diyecektim. Araba durdu. Araba durmadı. Neredeyiz şu an? Ben nereden bileyim? Haritaya bakamıyorum. Aa, burası neresi diyor? Orası diğer tarafın gideceğiz. Haritaya bir bakalım. Şuradan döneceğiz hemen Frankfurt. Sonra 14.000'i alacağız ve videoyu bitireceğiz. Bak hız 50 söyleyeyim. Biz zaten 15'i zorluyoruz Fahri. 15'i zorluyoruz. Benzin yine yarı mı? Hayır. Ne oluyor? Orada yanlış gösteriyor. O adamın uykusu geldi. Vallahi uyuyabiliyor mu kendisi? Uyuyor. Uyuduğunda ne oluyor? Uyuyor sonra tekrar gözleri açılınca da sürüyor. Bir yere çarparsa? Çarpmıyor. 13. Azami. 15. Benzinlik. Yok, bizim benzinimiz var acı. Gerek yok. Ay. Çarptın. Ya nasıl çarpıyor? Sıyırmadı bile. Bir bakalım hep. Birazdan döneceğiz işte. Evet döneceğiz bile bak. Şuradan yavaştan dönme yolu geldi. Bak yapma Fahri. Ya ne yapıyorum ben? Gülme ya kafamı Ya karıştırıyor. gülmüyor. Neydi bu? O güleş mi? Evet gülüş sayılır. Ama Yapıyorum ben. Fahri ne olur ya. Aa, Frankfurt. Geldik. Sağda. Evet sağda yol var. Ne oluyor? Uçtuk. Ve yardım edecekler bize. Nasıl? Yardım edecekler yoldan kurtardılar bizi. Nasıl yani? Nasıl düştük? Ters döndük işte ben nereden biliyorum. Ters döndük. 2500 lira gitti. Ben daha nasıl ters döndük onu bile bilmiyorum. Sen hiçbir şey yapmadın ki. Kesin adam uyudu. Değil mi? Olabilir. Veya adam sarhoş. Hiç geçmedi ki bizde. Belki önceden Aa, Frankfurt. Frankfurt'un hemen yanındayız. Dümdüz git Frankfurt. Kırmızı yoldan gidiyorum. O yol sonra. Ve Frankfurt işte. Biz ters yoldan gidiyoruz. Ters Allah Allah. Bizi yanlış yoldan kurtardılar. Olsun biz buradan da gideriz Frankfurt'a. Lolli. Geldik. Frankfurt'a geldik. Yes be Frankfurt'a. Geldik Frankfurt'a. Geldik Frankfurt'a. Ne diyorsun Fahri ya? Biliyorum. Bak. Biliyorum. Fahri ya. Ya senin yüzünden çarptım. Benim yüzümden. Niye konuşturuyorsun beni? Ne 50 TL. Neyse zaten vardık biz 14.000'imizi almayacağız. Arkadaşlar biz
Otoparka gelince videoyu başlatacağız. Bir